Viewers khan, aji ami khan logote yate important guest ekta ase, aro tai karne eku alag introduction nalage. He is none other than NSCN GPRN Unification laga Ato Kilonser, aro NNPGs laga Working Committee laga convener and Kitovi Zhimomi ami khan logot aji ase. Aji tai logote ami khan Naga political development opor te ami khan charcha kuribo. Aru itu nohoi kena, etia ongoing juntu Government of India logot talks chuli ase, aru progress kinika ase, itu sob laga opor te ami khan charcha kuribo. Sir, Global Window ke apuni laga kimti time dia karne bishi khushi pai ase, sir. Welcome. Sir, apuni laga history, political kam kura laga opor te ami khan saishe koile, sir, 37 years apuni Naga political struggle te service di kena ahi ase. Hosa. So, sir, itu laga journey laga olop koi dibo, sir. Hoi, hosa, ami 1987 te itu movement te join kurise. Itu majote bhal laga time bi bishi bar log kurise, aro ekdam bhabna te bi nathaka situation bi bishi log kurise. Hoile bi itu sob adventure he ase, aro ami enka face kuribo koi kena committed kura nishina situation to alag alag log kuri thakile bi, to ami dukh kura para Naga bacha future khan nimite ekta bhal kiba kuribo parise koile itu khushi ase koi kena aji bi itu laga determination te enka khara kura ase. To sir, Nagas aro Government of India duita political agreement sign kurise. Ekta thakise framework agreement that was signed on 3rd August 2015. Aro ekta thakise, sir, agreed position, 17 November 2017 te sign kurise. To sir, itu duita political agreement to ki difference ase na, sir? Acha, itu ekdum bhal kotha, question ekta ase, aro sob manu hi janibo laga ekdum important question ase. Itu duita bi agreement ase, Government of India logo Naga duita majote agreement kura duita bi ase. Hoile bi tate political agreement hoile bi alag alag thakse. First tu Government of India aro NSCN-IM majote framework agreement koi kena 3rd August 2015 te sign kurise. Itu sign kura tu hoile 1997 te Government of India NSCN-IM ceasefire kuri kena tai khan political negotiation kuri kena India bahar te dusra dusra country te jai kena bishi bar tate kotha kuri kena 18 years negotiation kurise. Itu majote tai khan tu ins, out, kala, boga, past, present, future, sob tu kotha kurise. Aro 3rd August 2015 te tai khan framework agreement sign kura tu aji pura khotom hoise. Ama khan kiman negotiation kuri, kiman kotha kuri kena ahi jaise, aji pura ekdam khushi kuri kena khotom kurise bile etu declare kura ase. Tate laga kotha tu, "It is a matter of great satisfaction that dialogue between the Government of India and the NSCN has successfully concluded." Etu ekdam khushi pura manjur hoi kena. Aji pura hi Naga India majote ki differences thakise, reasoning kuri thaka tu khushi kuri kena manjur pura khotom hoise bile declare kura laga ase. Dusra tu hoile 2017 Working Committee aro Government of India majote kotha kura tu, itu tu hoile agreed position. Itu tu hoile aji pura shuru kuri jabo koa laga ase. Itu bishi farak ase, ekta tu khotom hoise, aro ekta tu aji pura start kuribo laga ase de. Itu aji pura start kuribo koa tu NNPG working laga tu, working committee laga tu, Government of India logo enka bhabise, IM tai khan Government of India majote ki manjur hoi kena khotom hoise, ama khan ke bi tate manjur kuri kena support kuribi bile kobo ola koi kena ama khan bi ahise. Naga nimite bhal ase koile kile support nokuribo koi kena jaise. Hoile Government of India pura tu ama khan logo etu dekha dia nai. Apna khan ki monjur hoise, etu competencies, etu ama khan ke dekhabi koa tu thaka nai koise. Etu pra tu nele ama khan ite kotha kuribo nimite kinka kuribo? To ama khan ek first step decision kurise, ki ki hoile bi Indo-Naga political problem tu through political negotiation, negotiation kuri kene solution kuribo. Bunduk guli nochalabo. Negotiation kuribo hoile bi prithibi te socially, economically, politically, contemporary political reality kote ja ase, tate sai kena ki kurile Naga future, younger Naga khan, Naga bacha khan nimiti bishi dangor labh hobo, benefit hobo, tate hi sai kena kotha kuribo de koi kena ama khan 17 November 2017 te agree position sign kurise. Tate agree position te clear likhi kena ase, itu Government of India recognize the historical and political rights of the Naga to self-determine their future in consonance of their distinct identity. Aur India bi thik ase, Naga ek din to apna khan bi apna khan alag ekta country kuribole paribo. Hoile bi aji tu practical kuribole thake, ama khan tu prithibi kinka age te ja ase, tate sai kena peaceful coexist kuri jabo, aro bacha khan ke future banabo nimiti tate sai kena kotha kuribo de koi kena agree kuri kena, acha, manjur ase koi kena tate agree position sign kurise. Sign kura pichete negotiation start kurise. To 2 sal adha loise, 2 sal adha majote ama khan ki manjur thakse, ki mangbole thakse, sob negotiation kuri kuri, bargaining kuri kena, jhagara bi kure, bhal bi understanding te bi kuri kena, 31st October 2019 te ama khan bi poila Government of India aro IM majote 3rd August te kura nishina ama khan bi aji hi conclude hoise. Enka kuri kena negotiation tu tate hi bon hoise, khotom hoise. Ite tu kotha kuribole eku ajanta bi nathake hoise. Etu ki kotha kuri kena conclude hoise, ekdom satisfy kuri kena tai khan bi ama khan bi manjur hoi kena tate prai 31st October etu tu last hoise koi kena tate iman tok ahise. Etu nimiti framework tu hoile khotom hoi ja laga, agree position tu hoile shuru kura laga. To agree position bi 31st October te khotom hoi kena etu tu iman te pongcha ase. So we are waiting for the result from the Government of India. Yeah. To sir, apuni khan working committee laga status paper hisab te to Naga inhabited area laga eku alag likhi kena nai. To working committee pura eku enika alag mang rakhise na nai, sir? Oh, itu manu bishi confusion ase, working committee ke budnam dia ase. Ama khan first te working committee to hoile, ama Naga khan to hoile Manipur te bi ase, Arunachal te bi ase, Assam te bi ase, Nagaland te bi ase. Sob tu ekta political umbrella te tanibo lage. Etu nimiti Naga inhabited area, etu tu integrate kuri dibo lage, Naga integration. Te etu time te Government of India laga interlocutor RN Roy pura bishi gussa uthise. Government of India aro IM majote iman 18 years kotha kuri kena IM khan bi manjur hoise. Government of India laga problem buji jai kena integration tu namangbo. Tai khan bi integration tu namangbo. Ki kurile India nimiti bi, Naga nimiti bi bhal pra solution anibo paribo. Itu rasta te hi khara kuri kena negotiation jabo koi kena IM khan bi integration opor te tu compromise hoi jaise. To apna khan tu kile aji aro integration laga kotha kuri ase? Muri jiwa laga dead body coffin te hali kena thaka coffin ke tu knock nokuribi. Apna khan kiman matlebi itu mura manu tu nothibo tu. Itu koa pra ama khan tu Aru IM khan tu integration manga nai, etia tu namangbo bile. How can you say that? Tai khan tu kinka compromise hoise koa tu Ravi pura tate ekta document ulaise. Ki document ase ne koi kena ase, etu document ta ami yate anise. IM aro Government of India majote 2001, 13, 14 June te Bangkok te meeting loise. Etu ceasefire extension kurise. Tate ekdam bhal kam kura tu IM khan hi. The most salient feature of this latest extension of ceasefire is that it will be without any territorial limit. To ceasefire tu khali etu jaga te hobo de nohoi kena kote kote hoile bi sob ceasefire thakibo. Government of India, Army, Security Forces, aro Naga Army majote sob khali Naga jaga te nohoi kena without territorial limit etu ceasefire tai khan etu faisla kuri kena extend kurise. Hoile bi tate, however, the stipulation will not in any way affect the territorial integrity of any of the northeastern state. To ceasefire tu thakibo, hoile bi North East te kotha ke Arunachal, Assam, Meghalaya, Tripura, Mizoram, aro Nagaland, Manipur, etu ekta ekta boundary, ekta ekta state ke tu digdar nokuribo. Mani IM khan bi ceasefire tu territorial limit nokuri kena thakibo, hoile bi Nagaland laga hoile Manipur laga mati 1 inch bi namangbo, Arunachal laga mati 1 inch bi disturb nokuribo, koa laga hoi jaise. Etu nimite ama khan tu kurise hoile bi, honestly speaking, NSCN-IM laga chief negotiator tu Mr. Thuingaleng Muivah ase, tai Manipur pura ase. Aro tai pura hi integration tu namangbo koa pichete ama khan tu ki position pura mangbo lage, malik hi nolobo koa pichete ama khan hi malik laga interest against te kobo koile bi ama khan bi iman courage na thaki na integration tu manga nai. Hoile bi Nagas of Assam, Arunachal, Manipur, tate thaka khan nimite tu ke ke hoile bi RTC, Regional Territorial Council tu dibo lage. Etu Indian Constitution te Sixth Schedule, etu opor te RTC, Regional Territorial Council tu dibo lage, aro Naga tate thaka khan bi nije laga customary practices, procedure tu legislate kuribole laga power tu di dibi. Ama khan etu mangse, thik ase. India laga Article 371 tu Naga inhabited area, other Naga inhabited area in neighboring state te tate extend apply kuribole tu naparibo. Because 371 tu exclusively Nagaland state nimite ase. Etu dusra state te tu apply kuribole naparibo. Kintu Regional Territorial Council, Arunachal te hoile bi, Manipur te hoile bi, etu tu thakibo. Aro Naga khan bi tate Naga nije laga customary procedure practices tu nije hi legislate kuribole tu power aro ekta right pabole ase. Tai khan nimite bishi dangor future political struggle ase, political protection, etu protective clause ekta pai kena ase. Aro Nagas in Myanmar, Burma te thaka khan bi 25 kilometer tu ama khan tu free passage tu dibo lage. Enka koi kena Naga Burma te thaka Naga manu nimite bi bhal rasta tu khuli kena ase koi kena etu bi jana di ase. To sir, NSCN-IM pra koise ki Government of India pra mani kena ahi ase that India aru Naga majote eki logot mili kena sovereign power to takan cholabo. To itu laga opor te apuni ki koi? Yate bhal ke bujibole ekta thaka ase de. IM khan aro Government of India laga framework agreement bi yate ase. Yate tai khan koi kena ase, India IM khan hi first place te enika koise, "The NSCN understood and appreciate the intricacies of Indian system." Etu India laga system, intricacies, government kinka cholai, economy, ki ki cholai ase government laga, etu tu sob bhal ase koi kena IM khan bi etu ke bishi nam dangor uncha kuri dise, appreciate kuri dise. Aro etia tu sharing of sovereign power, tai khan majote etu laga koi ase, apuni koa tu na. Tai khan koise etu, "The government of India and the NSCN representing people wishes for sharing the sovereign power as defined in the competencies." To people si monjur nchana India aro NSCN IM to le sovereign power bhag kuri kena cholabo. Aro etu tu competency te thaka nishina koi kena ase. Etu nimti yate ama khan buji bole to hoile tu competency tu ki logo ko ase? Etu competency kot ase? Sovereign power share kuribo, sharing of sovereign power tu Naga logo sovereign power tu kiman tok India logo dia ase? Na Naga laga sovereign power ase na nai? Etu ekta. Second tu Government of India pra tu, why India laga sovereign power share kuribole tu ama khan tu hoile eku problem nai. Kile mani Government of India laga sovereign power tu sob state logo bhag kuri kena ase. Tinta bifurcate kuri kena ase tu. Union, central list, concurrent list, state list. Aro Nagaland state bi ama khan tu governor thaki ase, chief minister thaki ase, chief secretary thaki ase, DG bi thaki ase. Etu tu hoile Naga laga power nohoi tu. Sema laga, Ao laga, Angami, Konyak, Chakhesang laga power nohoi, etu tu India sovereign power ase. Tu India pra tu, India laga sovereign power, etu tu share kuribo as per competencies koa tu, it was not new things for Government of India to share her sovereign power with all of its state within its union. To Government of India pra tu they agree, manjur hoise sovereign power share kuribo as per competencies. Enka koa tu ama khan tate bujibole tu competency tu kot ase? Etu competency koa tu ki laga ase? Ki logo koa ase? Aro sovereign power share kuribo koa tu Naga laga sovereign power kun kun tu India ke dibole ase? Aro India tu Naga laga sovereign power manga ase na nai? Tu tai khan yate kotha tu bishi koi thakile bi manu tu hoile black and white te jabole ase from generation to generation. Tu sovereign power share kuribo koa tu clear define kura nai. The very simple understanding was that sovereign power share kuribo as per tai khan ki koi ase, etu competency tu India laga constitution koi ase naki? Manu laga understanding tu etu ase de. Both have agreed to share the sovereign power. Etu koi ase tu, as per the competencies. To etu piche te etia tu aro sovereignty share kuribo koa tu India tu nohoi nokoi tu. Poila pra bi exist ase. Sharing her sovereign power with every state within its union. Tu koa nishina Nagaland te bi etu chola ase. Tu etu loi kena solution stumbling block nokuribo lage. Second point te bi yate bi ase. While the Government of India, in expression of the understanding, recognize the unique history and position of the Nagas. To, hoi Government of India tu Naga manu laga unique tu nohoi bile nokobo tu, yes, Naga people, you are different. Your way of living is a very unique. dusra India manu ke compare kuribole tu napara unique ase. Hoitu tu undeniable facts. Hoile Naga laga unique tu alag ase koa pura itu kuri dibo ki koise? Kun koi jana tu no guarantee. Tai khan tu Naga laga living standard, living way of living sob tu alag nohoi, eki ase. Ibile tu koa nai tu. Yes. Apuni khan laga bi unique tu unique ase de. Bas imane ase. Unique hoa pura ki kuri dibo koise? Unique ase, itu nimti itu ke di dibo, sovereignty di dibo, freedom di dibo, independent di dibo, integration di dibo. Itu koa nohoi tu na. Unique tu unique ase. Itu tu loi kena misinterpret nokoribo lage. Aro tai khan koise Government of India tu Naga laga position recognition kurise. Yes, Naga manu Burma te bi ase, Arunachal te bi ase, Manipur te ase, Assam te ase, Nagaland te ase. We have been scattered. Charta pasta jaga alag alag te ase, itu position bi, itu bi thik ase. Who can deny that? Hoile itu thik ase bile admit kura nimti ama khan ke ki kuri dibole ki assurance di ase? No, apna khan to Burma te bi ase de, Arunachal te bi, Assam te, Manipur te, Nagaland te ase. Itu nimti sob milai dibo koa tu nohoi na. Just simply yes. Apni khan laga to unique ekta alag ase de, very special. Aro apni khan laga position, geographical position hoile bi very unique. Khali imane ase, itu pura ama khan itu kotha uniqueness of Naga history and political position koa pura misinterpret kuri kena confusion nokoribo lage. Aro sharing of sovereign power koa tu it's already exist. Aro Naga laga sovereign ite bi ami khan tu internationally sovereign nation nohoi tu. Tu sharing of sovereign power koa tu share kurile bi India laga sovereign power hi share kuribo laga ase, koa ase. Naga laga sovereign power share kuribo laga nohoi tu. As per the competencies. Itu nimite, nele itu competencies tu kot ase? Itu ase. Itu nimite, it is just khali confusion kuri dia laga ase. Practical nohole tu, itu insana tu hodai bemar thakibole ase. Bemar bhal hobo koile tu practical hobo lage. Aro ki likhise, itu ke husa pura interpret kuribole bishi jaruri ase, koi kena itu bi jana di ase. Matlab, sir, apuni koa tu NSCN-IM porjonto koise, itu working committee para namane. Itu ini imagination laga kotha hoi jaise tu. Okay. Hoi. Thik ase, sir. Aru bi NSCN-IM para koise ki alag flag aru constitution mang kuri ase. Aru takhan laga mang tu napatak, itu solution tu hobole naparibo. Hoi. To working committee para bi itu laga opor te ki koi? Oh, itu ama khan flag nimite tu hoi. Koa nisina sovereignty nohoi kena integration bi napara hoise. Tu itya ama khan koa tu, jodi flag manga ase, flag loi kena kote rakhibo? Aro working committee tu ama khan tu convince kuri loise. Ama Naga laga, Naga national flag tu loi kena dusra national institution like Chinese embassy, Bangladesh embassy, Pakistan, or Russia, German, or India. Itu khan laga embassy te kile rakhibo? Itu nimite India bi objection kura nai, Naga laga flag tu you can use in your cultural, social activities. To ami khan tu koi ase, Naga laga flag, itu tu hoile ama khan Naga laga customary court te, customary traditional court ase, customary head te hi rakhibo, federal assembly te cholabo. Kintu Naga tu hoile ama khan tu Naga manu tu Naga manu ase, hoile bi alag alag jat bishi ase, aro language bi alag ase, niyam siyam bi alag ase. Itu nimite sob common identity ekta thakibo lage. we need to have a common identity. Itu common identity to hole ama khan common emblem ekta thakibo as totem. Ama khan ekta totem koi kena rakhibo. Aro itu totem laga insignia ki loi kena Naga laga totem banabo. Itu tu post solution te Nagaland Federal hoho Upper House pura hi decide kuribo. Aro ite flag India pura acha lobi, cholabi koile kote cholabo? Ite tu flag tu picnic kurile cholabo na, sports te cholabo na, na kote cholabo? Itu manga tu manga ase, hoile bi loi kena useful ase na nai? Practical noha nimite ama khan tu flag tu hoile India logo kile mang thakibo? Itu tu India Parliament te cold storage te bandi kena rakha nohoi tu. Tu solution paise koile Naga flag tu hoile ama Naga laga Federal Assembly te cholabo. Naga laga customary court te hi cholabo. Itu hi ase. Aro constitution tu, ama khan tu Naga tu customary practice is unwritten. Tu lekha lekhe nai. Any customary law tu practice kuri kena aha ase. Etu nimite ek din tu kiman jat ase, Naga sob jat tu tribal community kiman ase, sob laga loi kena darkar hoile piche te written form te anibo. Etu Naga customary law kobo na, Naga constitution kobo. Etu bi piche piche laga kotha ase. Aji constitution dibi koa tu ama khan laga constitution kote thaka ola? Ama khan tu etiya bi constitution thaka nai. Aru India logo manga ase, as if India parliament te rakha nishina. Tu constitution mang thaka bi, eni jan jan kena etu jaldi solution tu kinka kuri kena lamba tanibo, etu laga he ase ola, nohole tu constitution dibi koa bi eku logic he nai. Etu nimite jani jani kena India para dibole naparibo. Etu tu ketia bi nodibo koa hi mang thaka tu kinka kuri kena solution noloi kena lamba tanibo, etu laga line te jaise na ki bile ama khan enka hi bhabna kura ase. Sir, etu hoile bi etu NSCN IM khan bi takhan laga mang tu etu ase. So you have shared your opinion. Yeah. But etu laga opor te iman charcha nokoribo. Hoile bi, we'll go back to the agreed position laga te. Apuni ke hudibole mon thaka tu, sir, apuni khan working committee laga status paper hisab te Nagaland te bicameral legislatures thakibo. That is like upper house and lower house. Yeah. To etu lobole laga faisla loi jaise. To sir, etu upper house aru lower house thakibole tu zaruri ase? Hoi, ama Naga khan tu shuru te tu Naga tu sovereign independent country hobo koi kena start korise. Hoile bi ahi kena aji laga reality situation saise koile tu aji tu Naga tu sovereign country ekta etu kuribole tu napare hoise. Hoile bi Government of India tu Naga ke tu recognition, ama khan laga identity, etu tu recognition kuribo lage. Aru etu tu protective clause constitutionally, verbally nohoi kena, tai khan laga kanun te constitution para hi ama Naga laga identity tu recognition kuribo lage. Agree position te koa nishina, Government of India recognize historical and political rights of the Nagas to self-determine their future in consonance of the distinct identity koi kena ase to. Etu nimite ama khan kile etia etu upper house bicameral kuribo koile tu ama khan laga customary practices tu ketiaba harabole naparibo. Aru etu customary practices uses etu cholai jabo nimite tu hoile etia India para tu Article 371 clause A di kena ase Nagaland logo. Parliament para ki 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 decision aja notun banale bi charta religion te aru customary procedure te both civil and criminal justice na, which involve customary decision, aro land and its resources. Etu charta te tu parliament he ki ki aja banaile bi, ki ki notun law banaile bi Nagaland te etu apply kuribo naparibo. Jodi Naga manu hi manjur nohole, Etu koi kena ase to. Tate, acha, manjur hoile cholai jabo, thik ase. Aro manjur nohoile tu law nathakibo na, tene hoile. Etu nimite, etu charter laga tu no act of parliament koi kena ase tu. Notwithstanding anything in this constitution, no act of parliament in respect of etu A, B, C, D charter tu Nagaland te tu apply nokuribo koi kena ase. Etu nimite no act of parliament in respect of 1, 2, 3 etu Nagaland te apply nokuribo, and Nagaland Tatar Hoho shall be apex authority to legislate over this issue. Ami khan etu kile mangise koile tu parliament tu hat humabole napare. It has become something like untouchability for Parliament of India. Etu charter issue te tai khan hat halibo napare. Etu nimite ami khan koa tu enka nohoi kena 371 tu hoile complete Nagaland, Naga people ke dibi to legislate their own future. Ami khan etu koa ase. Aru etu tu kile darkar hoise koile tu Nagaland Legislative Assembly tu hoile Indian Constitution under te he elect kuri kena ase tu. Na? To Parliament bi etu charter issue te hat humabo napare koile Nagaland Legislative Assembly tu, it is like an infant, small baby in the eye of Parliament. And Nagaland Legislative Assembly tu Parliament pura dangor nohoi tu. Tu Parliament bi hat humabo napare koile kinka Nagaland Legislative Assembly hi etu bill pass kuribo paribo? Etu nimite ama khan etu 371 tu independent ama khan ke eku dispute nathakina di dibole nimite upper house manga ase. Aro upper house te member khan tu tribal wise pra selection kuribo. The elderly people, Ao, Chakhesang, Sema, Ao, kun kun hoile bi nije jat te bura khan, ekdam nije jat laga customary procedure, practices bhal ke jana khan ke hi select kuri kena Nagaland Federal Hoho te member pathabo lage. Aro tai khan hi Naga laga customary procedure, practices kinka cholabo lage, land and resources kinka cholabo lage, na, religion bi ki cholabo lagibo, mara mari kata kati hoile bi customary issue te ahise koile tu tai khan pura aja banai kena etu cholabole independent hand, free hand ama khan ke dibi koa tu legislative power dibi koa laga ase. Etu nimite upper house bicameral nokurise hoile ite thaka legislative assembly pura tu koa nishina tai khan nimite bi untouchability ase tu. And they were given a chance, not a power, but they were given a chance whether to accept or reject. Yeah, parliament para notun bill banabo, lobo hoile lobi, nohole nolobo koile phelabi, etu ase. Lobo napare koile etu bodli dusra banabole tu power dia nai. Etu nimite ami khan etu power manga ase. To sir, etia apuni koa nishina upper house te tu selection tu tribal wise para ahibo. Aro tribal wise para ahibo koa tu sir, nijor tribe para select kurina ahibo. Yeah. Nije jat para. To sir, apuni la, ini, this is just my opinion. Yeah. To sir, etu laga selection time te sir, eku jhamela nohobo? Na, etu tu ami khan bhal ke guideline banai kena rakhibo to. Okay. Tribal para selection kuribo, mara mari se, etu manifesto banai kena party kuri kena election bi nokuribo to. Okay. Ete Awosan dan president, Awosan dan president para tani kena vice president, general secretary ase. Sema Hoho president para tani kena vice president, general secretary ase. Tak etu khan ke select kuribole tu jhagara nokure to. Na, etu same hi ase. Etu nimite ekdam peacefully selection te jabo, election nokuribo koa tu, to avoid all this unwarranted situation. Etu nimite selection kuribo koa laga ase. Yes. Sir, apuni etia koa laga te Article 371A hisab te tu Nagaland Legislative Assembly ke special power ekta dia nohoi tu, takhan legislate kuribo Pradesh te, aro takhan charcha khan kotha kuribo, aro etu laga article laga hisab te notun resolution bi adopt kuribo paribo nohoi, sir. And then etu Article 371A para he Naga khan ke eku diktar nidi kena etia tak aha nohoi, sir. So, is it necessary to have an upper house? See, that was a wrong conception, wrong misunderstanding. Nagaland Legislative Assembly logot tu power dia nai. Nagaland Legislative Assembly tu Article 371 opor te law banabole, legislate kuribole ite bi power dia nai to. Itu nimite ama khan tu give us power, allow us to legislate by ourselves. Ite Nagaland Legislative Assembly logo di kena thaka tu ekta decision, tai khan ke option ekta di kena ase, Parliament para ekta law banabo aji, ekta bill, notun ekta bill pass kuri kena etu act hoi jaise. Nagaland te cholabo koile forcefully cholabi etu naparibo. Nagaland Legislative Assembly logo etu notun bill bana ase, apni khan cholabo na nocholabo? Cholabo koile cholabi, nocholabo hoile tu ini charibi. Etu ase tu. Etu nimite ama khan ketia bi Nagaland Legislative Assembly logo 371 para full power dise bile nabhabibi. Power dia nohoi. Ini lobo na nolobo, tai khan ke etu dia laga ase. Nohole power tu dia na. Power dise koile, tai khan hi kinka banai kena law, kinka banai kena jabo, etu banabole pare, power dise hoile, power dise kobo pare ase tu. Hoile bi etia tu power dia nai tu. Yeah. Thik ase, sir. Apuni etia upper house aro lower house laga opor te thik se koi dise. Hoile bi, sir, Nagaland Legislative Assembly te etia MLA tu sob Naga manu nohoi. To eku problem nohobo lage. Apuni la koi hisab te tu, sir. Apuni koa bi enka simple understanding te enka kobo para ase. Hoile bi dangor problem tu tate para ulabo. Number one tu Naga MLA khan tu sob misa manu hoi jabo. Kile mane tai khan tu Naga manu hoile bi Indian Constitution under te khusum khai kena MLA bana loise. So tai khan tu Indian Constitution protect kuribo na Naga customary law, customary procedure ke protect kuribo? Because Indian Constitution aro Naga customary tu bishi bhag te tu namila thaki ase. Example, very one example. Apuni manu ekta murder kurise. Last te apuni koba, "Ami murder kurise," koile khandan khan sob milai kena prathana kuri kena map dibo. India law te tu mari thakibo, last te apuni, "Oh, ami murder kurise," koile tate sentence dibo aro. Na. Etu nimite Naga tu Naga manu ase. All the MLAs are Naga. Hoile bi tai khan tu Indian Constitution under te elect kuri ase. Tate tai khan tu, they will have to abide the Constitution of India. Okay. It's number one. Aro long run te Nagaland Legislative Assembly te member bahar manu non Naga khan tu naparibo koi kena tu guarantee ase na nai? Ek din tu non Naga khan bi MLA hobo. Tu non Naga khan para Naga customary procedure, customary practices, etu khan ke chobole paribo? Etu tu ketia bi naparibo tu. Etu nimite Naga customary procedure aro Indian Constitution tu alag rakhibo lage. Mix kurise hoile tate para misunderstanding ulabo. Sir, Government of India aro Naga political groups ceasefire te thaki kena ahi ase. Aro etu nui kena baatchit kura bi ami khan dikhi paise, huni pai na ase. In fact, baatchit kura bi khotom hoi jaise. Hoile bi Naga manu sob para etu solution ahibole laga hope tu etia tak nahari kena rakhi ase. But ami khan sai kena jaile jhamela tu etia tak bi chuli ase. So, to jhamela chula tu, sir, ki karone? Etia ami buji pa tu hoile Government of India bi aro negotiating group para bi sincere nai. Sincerity nathaka para etu ase de. Etu kile? Ketia negotiation complete hoise, successfully concluded koi kena etu piche te sign kuri lobo, etia tu implement kuribo koa time te IM khan pura all of sudden flag aro constitution dibi, nohole tu solution nolobo. Etu ulai jaise. Etu bi ekta dangor obstacle hoise. Second tu Government of India pura etu framework agreement sign kurise, agree position kuri kena conclude kura ase. Tate flag, constitution eku thaka nai. Every day notun din, notun mohina, notun hapta aha logo demand notun notun ahile tu naparibo etu koi kena Government of India pura ekdam sidha etu ekta dangor political will power, political decision lobo napara ase. Government of India pura ekdam decisive kuri kena take it or leave it. Lobo koile lobi, nolobo koile nolobi. Etu nokoa pura bi ekta problem ula ase. Tate pura IM khan pura bi Government of India pura political ekdam decisiveness nathaka, etu komjor dikhi loi kena etu tu flag manga ase, constitution manga ase. Jete ek flag dibo, constitution bi dibo koile aro ki mangbo najane. Daily dibo napara, practical noha laga kotha koi thaka tu negotiating party NSCN IM pura bi tai khan bi solution lobole mon nai. Government of India pura bi ekdam political decisiveness thaka nai. Third tu Nagaland state government. Tai bi etu solution lobole tu ekdam muk pura tu hoile, we are facilitator. Tai khan majote birai kena bridge, dolong banai dibo. Kotha tu koi ase, kam tu enka nokore. Jua sal 2022 te July 16 te core committee tai khan pura ekta dangor resolution pass kurise, adopt kuri kena Government of India logo jaldi solution tu kuri dibi bile tai khan mangbo koi kena ekta resolution pass kuri kena jaise. Hole itu resolution tu Delhi pungchi bole tu 45 days loise tu. Tu tai khan laga sincere thaka nai. Khali lip service. We are for solution. We are facilitator. Tu facilitator laga kam tu hole jaldi jaldi kuribi bile kobo laga. Tai khan hi own resolution tai khan ki adopt kurise, itu Government of India ke pongchai dibole 45 days loi kena hi piche te India ke pongchai dise. Kisa tu huni huni kena purana howa piche te hi itu kagos tu loi kena India pongchai ase. Itu pra bi Government of India bi iman serious bi nohoa hoise. Aro state government bi tai khan tu solution lobole interest nai. They are not committed. Itu tu clear display hoi jaise tu. Acha. So that means, sir, apuni koa sign kuribole ready ase. You have the mandate of the people. Yeah, yeah. Okay. To sir, itu chari kena aru etia ami khan etia samay to saile, more than 10 groups, Naga political groups ase. To just for the purpose of the solution, sob mili kena jabo koile bi kinika hobo, sir? See, 10 group nohoi kena it may even reach 20, 30 group if this solution keep on dragging like this. Okay. Solution noloi kena tani sai koile 20, 30 group pu ulabo. Hoile bi, kun party hoile bi anti solution tu nohoi. Sob for solution. Ite kiman kiman group thakile bi, as and when ketia Government of India pra ahibi, ite to ama khan sign kuri lobo. Signing ceremony Kohima te hobo na Delhi te hobo? All civil society, NGOs leaders, all negotiating groups leader khan ahibi, solution kuribi koile automatically sob tate ahi jabo. Etu tu eku problem nai. 20ta group thakile bi eku nohoi. Jodi tai anti solution nohoi koile tu 10, 15, 20 group thakile bi sob solution nimite ase. At last, they will come together. It should not be problem. Yeah. But sir, moi tate olop niki rokhai dibo. Apuni khan NNPG's working committee to satta group hi ase. Yeah. To etia total to 10 ase ami khan kotha kura to. To ekta ase NSCN Niki. Yeah. Ekta ase NSCN K Kangu. To tai jun to NNPGs te nai nohoi, sir. To thik ase, etu bi ase, kintu Niki para to koise, ami to eku political agenda thaka nai, tai koise, tai to eku political agenda thaka nai, eku demand thaka nai, hoile bi he will stand by people's interest. Public hi kot hi manjur ase, tai tate support dibo. Anytime tai tate ase. Aro Khango to very much he was a part of working committee. Okay. Aro tai sign kuri kena bi ase. Acha. In many three, four occasions. Ite tai khan majote internal problem ula thaka nimite ase. But Khango hoile bi tai bi he supports solution and he is for solution. So it should not be problem. Eku problem nohobo lage. That means, sir, Niki bi, Khango party bi outside support to ase. Ite solution ahise koile sob ahi jabo. Okay. Yeah. No one is against solution. Okay. To sir, etia juntu agreement ekta, agreed position, political solution, yeah, be it be framework agreement, but I will not stick to that much, yeah, because apuni logot ase to, working committee laga agreed position solution, Naga solution pra upcoming generation khan ki faida hobo, sir? Acha, etu ami pura kobo na paribo, since our competency status paper is in public domain. Okay. Etia ama khan laga agree position time te koise, at this giving situation, aji Naga nimiti bhal hobole, prithibi hi dusra prithibi economically, socially, politically, kenka age te ja ase, ama khan bi tate sai kena hi solution kuribo through negotiation. Etu hisab pra ama khan etia tu Nagaland tu hoile political movement ase, Naga kotha pra underground ase, problem ase koi kena ekdam we have wasted 50 years, wasted 50 years for nothing, progress nokori kena. Etu nimite etia tu solution anise koile National Institute Research laga dhamadham 10ta 20ta Nagaland te anibo. I think Nagaland is the only state without medical college. To kotha ke ama khan medical college etu AIIMS grade super specialist duita tinta to Nagaland te dibo lage. Engineering college, youth khan sob politically ama khan ke legislative power di dibi. Acha. Etu tu sob nimite lab ase. Protective class tu thaki lobo. We will have a legislative power in our hand. Aro dusra tu hoile youth khan tu ketia solution anibo, globally etu economic field te kinka age te ja ase, ama khan sob yate anibo Nagaland te. Kile ama Naga bacha khan tu hodai dusra state te jai kena study kuribo lagibo. Let the children from other state, tai khan bi ahi kena Nagaland te puribole dibo tu. Engineering hoile bi, doctor hoile bi, ki ki laga hoile bi. To younger generation, especially bosti te okra khan nimite nohoi de, hoile puri kena thaka, educated khan nimite to ekdam dangor future banai kena rakhi dia ase. And to protect that development, ama khan ki kurise hoile, peace tu thakibo lage. To peace tu protect kuri kena peace banabo nimite ama khan 12 Battalion Rapid Action Force, only educated manu khan hi tate recruit kuribo. Etu Saramati Protection Police or Patkai Protection Scout. Acha. Etu kiba nam purai, not IRB and BSF. Okay. Enka kuri kena 12 battalion anise koile, there we can accommodate at least 10,000 educated youths. Enika ama khan bi age jabole para rasta tu bishi ase. Hoile bi solution na aha nimite ite bi fair te ase. Nohole solution ahise koile, it will not take time to transform Nagaland. But then, sir, it will be visible reality in a short span of time. But then, sir, Nagaland te etia apuni koa nishina employment bi generate hobo. Hoile bi etia laga status tu saile, more than almost 1 lakh ase educated unemployed. So the forces of what you are saying, apuni koa battalion 12 nishina form kuribo. To tate para 10,000 nishina employed kurise. So where will the rest of the 90,000 go? 10,000 to that they are only to guard the state. Hoile bi yate national institute kiman ase, college kiman ahibole ase. So you mean employment opportunities pabo? To etu ahile to automatically it is our people, tai khan hi kam kuribo lagibo to. Yate ama khan laga status paper te ase, kiman polytechnic kiman ahibole ase, polytechnic aro institute of national research center, 10ta 20ta mangi kena ase to, sob te agree hoi jaise to. And ami khan kura ase, Nagaland to hoile national tourist capital of India. We want to make Nagaland as a national tourist capital of India. To pare ase to, we have our future. Ami khan eki ahi kena opinion share nokore, alag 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 jaga te thaka ase, nohole yate Naga majot te to hoile overground hobi, bhitor manu hobi, bahar manu hobi, opor manu, niche manu, sob milai kena kobi, kinka Naga tani jabo ete to, koile to chances to bishi ase to. Aro ekta kotha ase, ama working committee laga demand to, ama khan status paper te ase, Nagaland te 60 assembly constituency ase, 80 bana dibi. Tai khan koise, thik ase. Aro Naga manu ke tu, India manu ase koile tu, ama khan bi Indian politics te ekdam important kuri kena contribute kuribole nimite space tu dibi koi kena three MP of Lok Sabha, three Rajya Sabha, enka ase. To etu 20 assembly constituency enhance kurile tu Naga nimite ekdam aro future bhal dangor ekta dikhi ase. Nohole 2026 te delimitation tu ahibo. Ahise koile tu tate pura aro bishi khun khun olabo. Tribal majote, community majote, range majote, Naga majote self destruction tu tate ahibole ase. Ketia solution ahise koile, ite 20 more assembly constituency anibo, kote darkar ase, tate chola jabo. Aro ite kot kiman ase, as it is rakhibi. Tate peaceful jabo paribole ase. Nohole just observe, solution aha nai. And if we have to face delimitation without solution, delimitation meaning bi change kuribole hoi jabo. To sir, apuni koa nishina solution to hoa nai koile delimitation hobo. Tate social unrest bishi hobo. Bishi hobo. To sir, in fact, kotha kuri kena jai kena etia solution government para dibo koi ase. To Government of India para juntu etia agreed position laga opor te solution to dia nai koile, nohole framework agreement laga, etu laga opor te bi solution to dia nai koile, who will be blame responsible, sir? Government of India, poila koise, Government of India political decisive will power nathaka ekta. Tai khan tu, tai khan hi initiator ase tu for negotiation. It was not by NNPG or IM. Okay. It was by Government of India. They invited us. Tai khan hi initiate kurise tu. Second tu negotiating group te bi IM. Tai khan pura negotiation time te discuss nokore, ajanta te nathakia. Notun din ahise, notun mohina ahise, notun topic ula ase, itu dibi, itu dibi. Koa tu it shows that they don't want solution. And they are demanding something which is not possible for Government of India. Dibo napara manga ase to. To morom te thakile bi dibo naparile kot para dibo? Aru itu nodile to solution nolobo koa ase. To jani jani kena solution nokoribo koa laga IM ekta. Third to poila uthini koa nishina state government. Tai khan to are kile solution kuribo? Jodi solution kuri loi aro bunduk dhori kena underground koi kena Etu group na thake hoise koile corruption tu kun logot phelabo? Corruption moila tu kun logot phelabo? To state government tu corruption tu bishi ase koi ase. Hoile bi hodai underground logo, arms group khan ke budnam de ase to. Former planning minister pra to they could not implement all the project due to underground problem. Aru underground pra kun hi tai ke etu kam nokoribi, etu dolong nobnabi, etu rasta nobnabi, kun hi tai ke koise? Ama khan tai ke question kuribo. Etu worst to worst jaile koa tu, unfortunately tai this time tu he was defeated. Nohole corruption tu bishi ase koise, hoile bi corruption ase koile kile book kura nai? Aru underground nam koa nimite book kura nai na ki? To state government bi ekta responsible hobo. Etu nimite jodi solution aha nai koile to situation tu ketia bi bhal nohobo. Bhal hobo na ki bole expect kura manu bi gilti ase. Sir, aru bi apuni ke ekta hudibo mon thaka tu, recently, January 2023 te, if I'm not mistaken, 14 January 2023 te, Yeah, exactly. under the banner of FNR, NNPG working committee aro NSCN IM khan bi bohi kena discussion closed door te bohishi nohoi, sir? Yeah. To etu laga outcome itya tak kinika chuli ase to? Hoi, etu jua sal ama khan Kolkata te 14 September 2022 te ekta meeting kuri kena ama khan ete tu milai kena Naga relationship and cooperation kuri kena milai kena jabo bile ekta decision kurise. We have agreed. Okay. Aro in continuation itu just itu sal January 14 te yete Dimapur te Western Chakhesang Baptist Mission Rest House te ama khan working committee member sob aise from all seven groups. Aro NSCN IM pura President Q Tuku, Vice President Tongmet Wangno, aro most senior member retired General VS Atem. Tai tinjon pura IM laga delegation 10 ta opor te tani ahi kena ama khan bishi lamba kotha kurise, ekdom in and out sob kotha kuri kena last te ekta resolution pass kurise. Itu Naga are moving ahead. Naga are moving ahead. Ama khan itu declare kurise. Tate as a convener ami sign kurise. As a president Q Tuku sign kurise. Aro ite pura tu Naga tu hoile common future nimiti ama khan milai kena jai jabo. Aro jaldi solution kuribo nimiti hat milai kena jabo. Naga sob manu yate support kuribi de koi kena ekta declare kuri dise. That was on 14 January 2023. To 18 te IM laga MIP pura tu President Q Tuku pura itu ki declare kurise ase, itu tu pata sata ase. We cannot recognize it. We cannot accept it. Okay. Aro tai khan pura itu president laga declaration itu null and void declare kurise. Tate ki kobo ami khan tu? FNR supported by mass Naga public aro all seven NNPG sob ahi kena milai kena etia tu hat milai kena jabo. Public khan bi ama khan ke support kuribi de for our common future. Enka koa tu IM khan pura etu tu nolobo. The reason is known to them. It is known to heaven and some of the top brass. Kile mane Atem, retired General Atem tu tate participate kurise. Q Tuku bi tate tai nije sign kuri kena ase. Vice President Tongmet Wangno bi ase. Tai duijon, tinjon pura tan kena aha, 10 jon tu, tai khan 15, 16 tu hoile sob munjur ase. Tu kun hi munjur nai. Kotha tu itu ase, tu we are not responsible in case situation goes out of hand. Aro ki ki biya biya hoi jaise hoile bi tai khan hi responsible hobo. Manu hi milabo. Kile hat dhori kena, ekjon ekjon hat dhori kena kile prarthana kurise? Doctor Wat Aier pra sob ke hat milai bole di kena prarthana kurise to. Ha, aji pra milai kena jabo. And we will request general public also to extend fully support for our common future. Aru takhan pra nohobo, asani pra nohobo koi dise, etu opor te ki kobo? Maybe they don't want solution, and the best reason is known to them. Etu ase. But sir, for the common cause of the Nagas, aru bi Naga manu civil societies khan pra, public khan pra request kurile, so are you ready to reconcile? Poila pra bi ready ase, even today, aru tomorrow, even future also. Are, how can we live like this? Ki ki hoile bi ami khan tu milai kena thakibo lage. Whether we attain sovereignty or not, whether we attain independence, freedom, integration, hobi nohobi, but we have to live in peace. Naga manu tu milabole lagibo. We cannot continue like this with uncertainty of our future, especially the children. Ama khan tam te mila dia na koile, kun hi milabo? Main tu itu ase. Most important is the Naga must unite. Itu ase. To sir, apuni logot jar jar bishi kotha korise. Aru itu nohoi kena, 37 long years of service in the Naga political struggle laga opor te. Aru itia tak juntu Government of India logot agreed position laga sign kuri kena, aru bi Naga manu khan laga etu agreed position te juntu sign kurina ase, etu laga feature aru etu laga content related te advantages khan aru disadvantage khan sob discuss kurise. Sir, ami akha rakhi ase ki viewers khan etu para benefits bishi paise. So, but before we wind up our interview, sir, Naga manu ke and particularly the young generation, etia youth khan ke, any sir, apuni la side para eku message thakile, sir, ekta koi dibi na, sir, please. Sir, inka khata para inka kobo mon ase. NLPG working committee koa tu dusra party ase inka na bhabibo lage. Hoile NLPG working committee koa tu ama khan laga ase. It belong to us. Sob manu tu accept kuribo lage. Aro working committee laga status paper te kiba Naga future te biya hobole thakise koile, we are welcome. Tell us, kobi. Aro etu Naga nimite etu ekdom lifeline te etu ase de koile, just come out. Any ghor bhitor te bohi kena mobile para, tu bhal ase, I appreciate, we appreciate, inka nokobi. You just come out because NLPG belongs to you. Aro working committee has been formed, which include you also. Apuni bi milai kena working committee ase de. So, dusra manu group alag ase inka na bhabi kena apuni laga ase, it is you and you are the responsible. To milai kena working committee laga status paper hisab te Naga future tu tate ase, especially young generation khan laga lifeline tate ase koa tu sob hi jane, who can deny that? To jani ase, to bhal ase koile, kile bahar te ahi kena kobole sorom kura ase ho. Etu sorom kuri thaka tu result tu bhal nohobo. At last, we have to suffer. Etu nti sorom nokuribi, you are going to decide for your own future. Nije future banabo nimite sob bahar te ulai kena Government of India logo aro Nagaland State Government logo bi jaldi solution di dibi. Inka apna khan sob pura ahi kena solution di dibi koa tu give us free life koa ase to. Inka kurile bhal hobo. Nohole nije ghor te bohi kena bhal ase, inka appreciation kuri thaka tu etu tu iman effective nohoi. Apni laga physical participation bishi darkar hua laga moment ase. Etu te sob manu ami welcome kura ase. Kiba galti thakse koile kobi, etu part te bhal ase nai de. Working committee laga status paper etu tu olop correction kurile bi bhal ase de koile kuribo. Hoile bi bhal ase koile tu bahar te ulai kena support nokura tu apni bhal ase koa tu misa misa na hoise to. So, nije apni ke, apni nije ke budnam nokuri kena bhal ase koile bahar te ahibi, ama khan hath milai kena future tu secure kuri bole nimite ite bi ready kuri kena, especially young generation khan, come, let's join hand together to build our future. Ami etu kobo mon ase. Sir, etia apuni koa nishina, Government of India para etia political groups khan ke juntu ekta framework agreement with NSCN-IM aru ekta agreed position with the NNPGs, juntu sign kurina ase, etu laga opor te aru bi charcha bhal notun solution ekta ahibo koina ami khan rukhi thakibo. Aru sir, apuni ke age te koa nishina, apuni la kimti time Global Window ke dia karne bishi thanks. Welcome. So viewers, that was N Kitovi Zhimomi, convener NNPGs Working Committee. Tai para koa tu, juntu Government of India logot working committee khan 17 November 2017 te sign kurishe, aro 2019 te takhan laga talks tu khutum hoishe. Etu sob takhan agreed position laga opor te juntu discuss kurishe, etu Naga laga mandate opor te takhan discuss kurishe, aro etu nui kena tate change kuribole thaka, Naga manu para lobole mon nathaka la opor thakile bi takhan ready ase, aro etu change kuribo for the future of the young generation koa apuni khan huni paishe. To viewers khan, etia karne imane. For more updates, keep watching Global Window.